Me seki mo konstate osi, seki lepep inn degoute par fason de fer de Paul Bérenger. Lepep inn degoute par manier ki Navin Ramgoolam finn servi reform elektoral, finn servi Deziem Repiblik pou sey fer enn lalians avek MMM. E lepep finn degout sa konportman de Paul Bérenger, kan li finn ale pou al negosie enn lalians dan Clarisse House, alor ki limem, depi 2005, li pe dir Navin Ramgoolam bizin ale sak zour. Lepep, mo sir, finn degout lafason ki Paul Bérenger, de fwa inn al divan so Lasanble Delege. De fwa inn al gagn enn ekrazant mazorite an faver René. E lerla, san pas par Lasanble Delege, li al negosie enn lalians, e san pas par Lasanble Delege, li desid pou kas le remake. Li pran lantier responsabilite de so aksion. Li sel, li finn kas le remake azordi. E mo konstate, mwa, ki ena enn mazorite de lapopilasion ki bien, bien tris zordi. Me mwa, mo pa zis tris, mwa osi, mo bizin dir, mo soke par sa manier finn azir la. Mo soke. Ou kone, enn kote, nou ena enn Premie Minis ki finn akile. Enn Premie Minis ki tranpe dan magouy. Enn Premie Minis ki nwaye dan skandal. Enn Premie Minis ki pe debat pou sov so lapo e sov lapo de sertin so bann ti kopin e ti kopinn. Lot kote, lot kote, malgre tou lexperyans ki Paul Bérenger inn ena, malgre tou bann diskour ki Paul Bérenger inn regilierman fer, sirtou depi remake inn konstitie, komie kongre inn anime, komie miting inn fer, komie konferans de pres Paul Bérenger inn fer pou dir ki Navin Ramgoolam degoutan, Navin Ramgoolam, se koumsi dire lapes. Mo pe dir zot bann mo ki limem li finn servi. Li dir ki sa boug la bizin ale. Li dir ki sa boug la enn katastrof pou sa pei la. Selman, lamanier ki li finn azir, li finn reisi fer Navin Ramgoolam atenn so lobzektif, setadir pa fer miting 1ye Me, parski li kone ti pou ena enn mare imenn dan Port Louis. E li kone ki sa ti pou enn signal ankor pli for pou ki dimoun dir Navin Ramgoolam bizin ale. E deziem lobzektif ki Paul Bérenger inn reisi fer Navin Ramgoolam atenn, se kas le remake, ki ti enn masinri formidab. Donk, inn kas remake, me se osi lespwar de la popilasion e lespwar de la grann fami militan ki li finn brize. Me ou kone, la, koumadir, inn donn lokazion ankor pou Navin Ramgoolam kontigne fer dominer, kontigne dilapid bann fon piblik e kontigne amize. E les mo dir enn kiksoz. Kone, mo pa'nn vinn la parski nou bizin pas siro. Nou'nn vinn la, e mwa antan ki lider MSM, mo dir ou seki ena dan mo leker. Mo koz fran. Mo pa pou koz enn koze la, apre dan mo lespri mo pe kalkil pou fer lot kiksoz. dir zot sa. Nou ti pe reyni Lakavern, kot Sir Anerood. Komite MSM, MMM. Tou le merkredi, mo pa koz lezot komite. Mo koz zis sannla la. Pran enn lexanp. E ou la, enn boug kouma Alan Ganoo, li pe vinn dan komite, li pe tir dife, li pe tir manze Navin Ramgoolam dan komite ar nou. Mo mem mo get sa, mo dir, "Mari sa." Mo dir, "Alan Ganoo ena enn laflam dan li kont Navin Ramgoolam, du jamais vu." Pandan ki li pe tir manze Navin Ramgoolam dan komite Lakavern avek nou, li pe al asiz avek Navin Ramgoolam pandan des mois de cela, s'il vous plaît. Li pe negosie regilierman, mo donn zot informasion, regilierman, ti pe al dan biro misie Rakesh Gooljaury dan Quatre Bornes. Regilierman, pe koze laba. Mo pa kone si pa Rakesh inn donn li sounouk pou manze. Me misie Alan Ganoo dir ou bel negosiasion ti pe amene. Anmemtan, pe asiz ar nou. E ou la, mo les ou zize. Mo les zot tir zot prop konklizion. E pa fini. Lame drwat Alan Ganoo, kisannla ou krwar? Non. Non. Enn nome militan koltar, silvouple, apel Shafiq Ahmad. Misie Shafiq Ahmad, mo'nn konn li personelman. Militan koltar, militan ki sipoze al dapre prinsip, militan ki tir dife lor koltar pandan dezane. Ansam dan negosiasion, misie Shafiq Ahmad regilierman kot Rakesh Gooljaury. Misie Shafiq Ahmad, militan koltar, e sa, mo adres mwa a bann militan koltar. Zordi al gete, di zour landime, li osi li vinn parey kouma Nandani Soonak. Yer ti pe vann sousou dan karo, zordi vinn miliarder, silvouple. Shafiq Ahmad, mo pa kone ki li'nn vande li, me miltimilioner zordi. Inn gagn kas avek MPCB. Inn gagn later dan Rodrig. Inn gagn later dan Lenor. Mo kapav fer enn lalis koumsa. E mo dir militan koltar, ou pe trime, ou pe rinte, ou pe amenn lalit. Sak pou dir ou solda lalit, militan. Get Shafiq Ahmad. Get Shafiq Ahmad, militan koltar. Kan li anvi, li telefonn Navin Ramgoolam. Kan li anvi, li gagn randevou ek Navin Ramgoolam. Ala militan koltar Shafiq Ahmad. Me li bien, bien tris. E mo sir enn mazorite de lapopilasion e de bann militan, zot deza konstate, zot kone ki finn arive. Me ou kone MSM, pa lakoz seki inn arive la ki MSM sanze, hein. Pa avek Sir Anerood Jugnauth, pa avek Pravind Jugnauth, antouka. Nou, depi ki nou'nn kit gouvernman, nou finn kontigne nou sime san okenn zigzag. Azordi, mo kapav dir zot, nou boukou plis determine pou kontigne sa konba la, pou amenn sa lalit la. E nou bann prinsip, nou bann konviksion finn res intak, li finn res parey kouma avan. Azordi, sitiasion ekonomik, sosial, e kouma inn dir taler la, moral, moralite dan sa pei la, tou pe gagn bese, tou pe degrade. lapovrete. Get sa lepep la kote zordi, absolute poverty, se Navin Ramgoolam ki'nn kree. 125 000 Morisien zordi dan mizer nwar. 250 000 Morisien zordi pa pe kapav zwenn lede bout. Zordi, nou pe retourn parey kouma lezane 80, 82. Ladet, sa li pou res lor nou tou nou zepol sa. Ramgoolam pou ale, Travayis pou ale, me det 225 miliar roupi inn arive zordi. Lepep ki pou bizin ranbourse. Zordi, kan nou get lazenes, plis ki 65 000 somer. Ou kone, parmi, ena enn mazorite de zenn diplome. Zordi, lamanier ki pe rwinn sa lekonomi la, pli diran, napa pou trouv okenn lizour ankor. Law and order, ou'nn gete sa bann violans ki'nn fer kont bann madam, bann zenn fi, bann krim ki zame nou ti kapav imazine. Bann bouncers zordi, ena, zot fer koumadir pei la dan zot lame. Zot fer koumadir zot dan Far West, tir kout bal ninport kan, lor ninport kisannla. E sa fer nou rapel lepok Navin Ramgoolam kot ti ena eskadron de lamor. Ou realiz ou, enn minis lazistis, silvouple, limem li bate. Ki kalite lexanp de sa gouvernman travayis la? E azordi, alor ki ti ena konplo, tou kes konplo inn fini toufe. Napa ena, kan ena kiksoz kont bann travayis, tou fini tegn. E kan mo get lapolis zordi, ki manier demotive. Ena sertin dan lapolis, e mwa mo finn trouv li dan CID, dan l'ICAC, ki manier ena pe konport zot kouma bann azan politik. Me sa zot ena pou atann pou ariv enn ler kan larou pou tourne, zot pou bizin konpran. Kan ou get ki manier dan lapolis, mo pe dir zot sa kantite swisid ki pe ena parmi bann polisie, inkrwayab. E Premie Minis ki dir ou? Li dir ou kriminalite pe bese. Li dir ou sitiasion sou kontrol. Pou li, pou Nandani Soornack, pou Rakesh Gooljaury, wi. Me pa pou sa lepep la, pa pou sa ti dimoun la. Kan ou get sitiasion ladrog, ki manier pe fer ravaz, ki manier ladrog zordi inn rant dan lekol. Lekol, mo pe dir zot, lekol segonder. E personn napa pe fer nanye. Nou dimann enn komision danket pou kapav omwin les bann dimoun ki kapav vinn ofer temwagnaz, vinn depoze kouma Sir Anerood Jugnauth ti fer alepok e ki manier ti demantel bann mafia ladrog. Sa osi, Navin Ramgoolam pa dakor. Me dan ki lintere li pe travay? Me kouma mo dir, kan Soornack ena kiksoz, papa, toutswit. Les mo dir zot, ou kone kisannla vre Premie Minis dan sa pei la? Nandani Soornack, vre Premie Minis. Rakesh Gooljaury ki pe fer politik dan sa pei la. E ou gete konbien miliar pe gagne. Taler enn kamarad pe koz Rolls Royce. Hein? E mo dir zot fransman, nou, nou kritike, nou pe dir, enn Premie Minis vinn dir ou, zot zalou, zot bann gro poumon. Li, li ena laklas, li. Laklas. An dot mo, ou kone ki li pe dir sa lepep la? Li pe dir ou, mo bien fer fout ar ou, gete ki ou pou fer. Sa ki li pe dir ou. Ou bien net nou zanfan.